Halò agus fàilte gu na Pàirc. Is mise Eachann. Tha mi anns a' phàirc leam fhìn. Is fìor thoil leam a dhol gu na Pàirc airson cuairt. Càit am b' fheàrr leat a dhol airson cuairt? Am b' fheàrr leat a dhol gun a' mhonadh? Am b' fheàrr leat a dhol gun a' choille? No am b' fheàrr leat a bhith a' coiseachd ri taobh na h-aibhne? An seo anns a' phàirc tha tòrr chraobhan. Chì sibh gu bheil am foghar air tighinn. Is tha na duilleagan air tòiseachadh ri tuiteam far nan geugan. Tha being anns a' phàirc, ach chan eil duine sam bith nan suidhe oirre. Chan eil tìde agam airson a bhith nam shuidhe. Tha mi a' gabhail beàrn bhon obair, agus mar sin feumaidh mi tilleadh dhan oifis. Is fìor thoil leam am pàirc, oir tha an aille glan. Chan eil cus daoine ann, agus gheibh mi faochadh agus fois bho fhualachan an latha. Bu chòir dhut a dhol gun a' phàirc co-dhiù uair san t-seachdain. Nì e feum dhan t-slàinte-inntinn agaibh, agus cuideachd dhan bhodhaig agaibh a bhith a' faighinn eacarsaich. Trobhad, tiugainn còmhla rium air mo chuairt tron a' phàirc. Tìoraidh, beannachd leibh.